Dong Felix, ganun nibiya man ka na ako, Dong Felix. Nagtuwa ko, Dong Felix, nga malipay ko mo, Dong Felix. Sa human nga, nakapalit na kayo sa imo tuyo, Dong Felix. Imo dyan kong gibiyaan, Dong Felix. Huh? Palitan pa ta kag buwang, Dong Felix. Pagkahuman, imo ra kong gibiyaan, Dong Felix. Nagtungojog ko, Dong Felix, nga kita dyan magkadayon. Pinana pa ka na ko, Dong Felix, nga minyuan ko nimo. Pero palitan ta kag buwang. Nawala naman ka, Dong Felix. Asa na day ka, Dong Felix? Dugay na kay ko nimo. Nagpaabot, Dong Felix. Ubag na kay niya akong tanawa, Dong Felix. Pugdo pa ngayon, Dong Felix. Imo dyan kong ibiyaan, Dong Felix. Tanawa, Dong Felix. Imo bukukuhan, Dong Felix, ho. Para maibog yung ka na ako. Bang sa Dong Felix ba? Balikan ako, Dong Felix. Dugay na ko nagpaabot ni mo, Dong Felix. Payog ka mo balot, Dong Felix, oy. Asa na day ka, Dong Felix?